Good morning. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx jiu-baang bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, yiem go yiem fatv, yiem haaix norm dorngx fih hnangv orqc, mbuo longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx. Mbuo nyei jiu-baang caux ga'nyiec nyei, maaih deix yiem Redding, California, maaih deix yiem Bay Area, maaih deix yiem Oregon, Washington, haaix ndau baac oc, longc hnyouv zipv mbuo bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Yiem dieh norm guoqv yaac fih hnangv, mbuo buatc yie mbuo nor, yie mbuo longc hnyouv zipv mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo wuov yiem haaix yaac juangc yietc dauh Ziouv Yesu, juangc yietc dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo wuov yietc zungv nzieqc nzingx hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh orqc. Ih ndorm mbuo oix zipv deix kaeqv mienh, mv baac ndaangc oix naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time visitor with us this morning? Okay, souv jiez sin gaax dorh, yie mbuo daaih heuc dorc lorqc, dauh naaic zuoqc. Yiem dongh nyei, yiem haaix norm dorngx daaih? North Carolina. Okay, longc hnyouv zipv orqc, Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc. Aengx maaih fai? Anyone else? Anybody with us this morning? We want to welcome you all locally and abroad. Hnangv naaic mbuo ih ndorm mbuo maaih deix kaeqv mienh yiem Visalia jiu-baang, tov mbuo yietc zungv dorc weiv souv jiez sin oc. Fin-saeng mbuo souv jiez sin bun yie mbuo zieqv dangh mbuo. Ninh mbuo mingh wuov jiex family camp liuz nor, ih hnoi jangx nzuonx taux naaiv. Yie mbuo mv baac mingh lorqc, mingh gau taux jiex yie mbuo biauv. Mv dorngc dorc, yie mbuo goiv cie mingh mv bung mingh. Ok, mbuo hnangv gorngv nor, longc hnyouv zipv yietc zuangx jiu-baang doic caux jienv yiem go yiem fatv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh ih ndorm. Mbuo domh nzoih nzieqc nzingx nyei hnyouv zorqv mbuo nyei โทรศัพท์ hietv pien mingh, bungx daic mingh liuz, mbuo duqv hnyouv ceng Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux, longc norm ziouc buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc baaix taaih Zaangc Diex Ziouv aac. Yie mbuo oix juix norm ziouc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv meih, Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo haih juangc jienv duqv buoqc zaangc Ziouv, duqv yie mbuo lingh wuonh haih ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv orn hnyouv taux dongh mienh muoz-doic, dongh mv maaih baengh orn nyei, dongh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei, yiem haaix se zeiz yiem dieh norm guoqv, dieh norm deic-bung, haaix zanc haaix ndau yaac fih hnangv. Ziouv aac, tov orn hnyouv ninh mbuo, bun norm ziangh hoc ninh mbuo haih duqv la'kuqv deix ninh mbuo nyei yaac nzauh, haih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo tov Ziouv ceix mbuo dongh yiem. Yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. All right, good morning, everyone. Baengh orn ndorm orqc. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh orqc. Ceng Ziouv Yesu. yiem weic Yesu, zorqv leiz fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv buoqc ginv yie liangx ninh nyei jauv. Yiem Ziouv gu'nyuoz kungx maaih njien-youh, dorh mengh ziouc bun Tin-Hungh hnyouv gengh njien-youh. Mbuo nzuonx duqv buatc Yesu. Maaih hnoi maaih benx, Yesu buangh nzengc yie hnyouv. Mbuo zanc maaih dauh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Weic Ziouv hnangv yie, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh yaac maaih domh jauv maaih hnyouv hnamv yie. Yietc liuz hnamv yie taux daauh. Loz-hnoi zuiz-mingh, hnoi-hnoi buangh nzengc yie hnyouv. Maaih dauh mbuox yie, Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv heuc jienv gorngv daaih hingh fatv yie, cingx daaih bun mengh duqv njoux Yesu dorh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. Corc maaih ziex nyungc yie ganh maaih gengh mengh baeqc, mv baac dorngx naaiv yietc nyungc yie za'gengh hiuv. Wuov hnoi Yesu heuc yie sienx ninh, ninh buangh yie nyei zuiz ceix Yesu dorh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. Diuh nzung naaiv Janx-Meigaa nyei nzung gorngv heuc Here I Am. Naaiv diuh nzung naaiv yiem Ging-Sou I^saa^yaa 8 yiemc gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Meih mbuo oix mingh nyei fai? Yiem wuov verse wuov, Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv, I, the Lord, and then verse 2, I, the Lord of snow and rain, and then verse 3, I, the Lord of wind and flame. Nzung nzangc maaih gorngv, Here I am. Mbuo lomh nzoih baaux oc. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry. will break their hearts of stone. Give them hearts for love alone. Who will speak my word to them? Paaiv haaix dauh mingh? Yie yiem naaiv, Ziouv, se dongh yie, Ziouv. Yie haih mengh ndorm ndorm muonz muonz zaih. Tov paaiv yie, Ziouv, dorh yie caux meih, oix zuqc mingh mbuoqc naaiv deix baeqc fingx mienh. I, the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them. My hand will save. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Paaiv haaix dauh mingh? Yie yiem naaiv, Ziouv, se dongh yie, Ziouv. Yie haih mengh ndorm ndorm muonz muonz zaih. Tov paaiv yie, Ziouv, dorh yie caux meih, oix zuqc mingh mbuoqc naaiv deix baeqc fingx mienh. Aamen. Gorngv Yesu nyei leiz. Gorngv Yesu nyei leiz bun yie muangx, bun norm joux waac bieqc taux hnyouv. Mbuo dingc leiz za'gengh kuv muangx haic, gauh jaaix jiex nyei wuov diuh leiz. Gorngv taux yietc buonc fin-mienh yiem lungh, baaux nzung houc Yesu cuotv seix. Yiem hnangv nyei Tin-Hungh maaih njang-laangc, baengh orn ziouc buangh nzengc lungh ndiev. Gorngv Yesu nyei leiz bun yie muangx, bun norm joux waac bieqc taux hnyouv. Mbuo dingc leiz za'gengh kuv muangx nyei, gauh jaaix jiex nyei wuov diuh leiz. Fasting alone in the desert, tell of the days that are past, how for our sins he was tempted, yet was triumphant at last. Tell of the years of his labor, tell of the sorrow he bore. He was despised and afflicted, hopeless, rejected, and poor. Tell me the story of Jesus, write on my heart every word. zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc oc. Fongc horc wuov deix cuotv duqv. Mbuo siou fongc horc deix cuotv oc. Ninh mbuo daux gaux fongc horc. Is my work. Ninh mbuo daux gaux. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm aengx duqv taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Maiv gunv yuoqv nyei mv baac yie mbuo se zoux lungh ndorm yaac maiv zuqc yuoqv aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih beu jienv yietc zungv yienx jauv yietc zungv duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv taux ndaamv-dingh. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, dongh yie mbuo norm-norm hlaax yie mbuo horpc zuqc bun nyei. Yie mbuo ei jienv Ziouv Ging-Sou gorngv 10 gouv yietc gouv bun nzuonx Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong, se dongh ih hnoi yie mbuo 6 hnoi zoux gong, 7 hnoi yie mbuo hitv kuonx daaih baaix ceng Ziouv. Ih zanc norm ziouc meih Ziouv beu jienv yietc zungv duqv Ziouv njoux baengh orn fu-sux meih Ziouv. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv fai maaih deix yaac mingh ziex norm dorngx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mv gunv ninh yiem haaix, meih Ziouv beu ninh maaih baengh orn nyei, bun ninh dieh norm win aengx haih nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix siou deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, tov Ziouv zipv jienv yaac ceix fuqv nzuonx bun laanh laanh mienh, dongh ninh mbuo bun cuotv nyei mbu'ziex, meih Ziouv ganh hiuv nzengc, meih Ziouv ganh ceix nzuonx bun ninh mbuo oc Ziouv aac. Ih zanc norm ziouc yie hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv ceix en yaac korv-lienh zuiz-mienh yiem yie nyei maengc. Ziouv zanc-zanc goux jienv yie, yiem lungh ndorm mba'hnoi ziouc njang, taux lungh muonz hei cuotv daaih. O yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, yie liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv nyei ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. of the goodness of God. Mbuo lomh nzoih aengx jiez sin baaux nqa'haav laai nzung oc. Yie muangx haiz Ziouv Yesu gorngv, Daaih gan yie, daaih gan yie. Yie muangx haiz Ziouv Yesu gorngv, Daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, Duqv gan yie, duqv gan yie, gan yie oc. Meih nyei waaic daaih cingx dorh deix nyuoz, gamh nziex haic, meih ganh maiv haih fungc zoux. Yie oix daaih ceng Ziouv meih nyei maengc. Duqv gan yie, duqv gan yie, gan yie oc. Douc dauh haeqv se ndau goiv ninh ndiev. Follow me, follow me, follow me. From every sin I'm pardoned thee. Follow me, follow me, follow me. In a life-changing life for me. Daaih gan, daaih gan, oh, let him see. Daaih gan through all eternity. Follow me, follow me, follow me. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, Daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Meih gorngv meih nyei hnyouv yietc liuz nzauh haic, duqv gan yie, duqv gan yie, gan yie oc. Meih kouv haic, meih kouv haic, kungx camv zoux haic yie. Meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maaih deix. Yie oix daaih bun meih duqv siang ziangh maengc. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo nzieqc nzingx nyei mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou oc. Good morning. Baengh orn ndorm. Welcome all. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, bieqc Ziouv nyei biauv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo a'hneiv nyei fai? Lomh nzoih gorngv a'hneiv nor, Hallelujah, ceng Tin-Hungh. Gorngv, Hallelujah, amen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, ih ndorm za'gengh buatc mienh muoz-doic buangv biauv nzengc. Thank you so much, everyone. Welcome this morning. Fill up our church. Thank you so much. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, mbuo dorh duqv longx haic oc. Mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh, dorh ziex Tin-Hungh. Buatc ziex laanh wuov mienh lunx mienh aah, cuotv daaih maaih deix yie zuqc ziev mv nangc duqv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, dorh ziex Tin-Hungh en. Yie laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun. Ih ndorm naaiv yie taux naaiv duqv diuh zingh nyeic, laengz zingh ga'miangh mbuo i hmuangv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yie zungv mv jangx, ninh zuqc daaih dangh jienv nyei jaang aqv. Laengz zingh, thank you God. Thank you. Laengz zingh. Ih ndorm za'gengh longx nyei hnoi, longx nyei ziangh hoc bun mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo cuotv seix daaih maaih ziex nzunc mbuo mv jangx zaaic gorngv nziex Tin-Hungh haih yienx mbuo nyei jauv, Tin-Hungh haih dorh mbuo maengc, maaih Singx Lingh dorh mbuo mingh taux haaix norm-norm dorngx. Maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux oc. Mv baac ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv Tin-Hungh dorh mbuo nyei zaux-mbiec, Tin-Hungh yienx mbuo nyei jauv. This morning, I want to say that so many times we don't realize that God will lead you, guide you, all your step, everywhere you go, God be with you. Today message directly, God directs our step. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en ih ndorm yie mbuo gengh ceng Ziouv, taaih yie mbuo nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie mbuo dorh ziqc zaangc Diex, bun yie mbuo laanh laanh mienh zueiz jienv naaiv. Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv. Ziouv oix dorh yie mbuo maengc, oix caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Jiez gorn waac, Giduc mienh maaih camv nyungc nyei waac-naaic taux Tin-Hungh dorh jauv oc. As a Christians, some of the most common questions I received have to do with God guidance. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo mengh nyei, cing nyei, yiem mbuo nyei maengc naaiv, laanh laanh mienh maaih Tin-Hungh dorh jauv, laanh laanh mienh maaih Tin-Hungh yienx mbuo nyei maengc. Every person here, God will direct your life, God will guide your step. Mangc taux da'yietv yiemc, Ziouv dorh jauv. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. The Lord leads the way. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv dungx kaux mbuo ganh. Mbuo kaux mbuo ganh maaih ziex nzunc naaic mbuo haih zoux dorngc, mbuo haih yangh dorngc. Mv baac mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv haih dorh jauv mbuo oc. Every time we don't have to count on your own or direct your own life, your own step, but every step, every moment, this decision you make, you have to let God guide you. Okay? Tin-Hungh yienx jauv oc. Ging-Sou nyei waac, Ye^le^mi Sou 10 zaang 23 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie hiuv duqv baamh mienh nyei maengc se maiv zeiz ninh ganh nyei, yaac maiv zeiz ninh ganh dorh ninh nyei jauv. God guide the step. Jeremiah 10:23. I know, O God, O Lord, that a man's life is not his own. It is not for man to direct his steps. Ging-Sou nyei waac yaac mbuox mengh nyei bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv oix dorh mbuo nyei jauv, Ziouv oix yienx mbuo nyei maengc wuov nyungc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv oix bun Ziouv dorh mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv, Yie ganh dorh yie nyei maengc. Nyei maengc naaiv yie ganh dorh, yie mv oix bun Ziouv dorh naaic. So many times that we thought ourselves, we want to guide our own life. We don't want God intervene ourselves. We want to push God away so many times. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo hnamv daaih gorngv nziex mbuo hnamv nyei jauv gauh horpc gauh zuqc, mv baac mv zeiz oc, mienh muoz. Maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv mv dunh yunh oc. So many times we thought we want to do ourselves, our thought, our mind, that we direct the right way, but so many times that we did is not perfect. Da'faam, Ziouv dorh baamh mienh nyei zaux-mbiec. Cong-Mengh Sou 20 zaang 24 yiemc. Baamh mienh nyei zaux-mbiec se Ziouv dingc daaih, mienh fiungc haih mengh baeqc ganh nyei jauv. The Lord guide man's step, Proverbs 20:24. The Lord direct our step, so why try to understand everything along the way? Mbuo Ging-Sou yaac gorngv mengh nyei bun mbuo, Ziouv Tin-Hungh dingc laanh laanh nyei maengc, dingc laanh laanh mienh nyei jauv, ninh mbuo oix zoux nyei Ziouv dingc bun mbuo. And God direct your path and God make the decision in your life. So many times that God know what you're going to do. God want to guide your way, your step. Mbuo nzunc baav naaic mbuo ganh hnamv taux mbuo gorngv, O, naaiv yie ganh dingc daaih, yie nyei za'eix se mv zeiz Ziouv nyei, yie nyei za'eix hnangv nor cuotv daaih. So many times we thought that that's our plan, our ways, not God's plan, not God's way. So many times we make mistake. Da'feix ginc, Tin-Hungh nyei waac zoux dangx ziux yie nyei maengc. Singx Nzung Sou 119:105, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. God's word a lamp to my feet. Psalm 119:105. Your word is a lamp to guide my feet and light for my path. Mbuo buatc dang naaic, lungh muonz zanc hmuangx nyei, maaih deix mbuo yangh jauv. Naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung maaih ziex norm dorngx ninh mbuo zoux daaih jauv njang nyei bun mbuo yangh, kuh yangh gau mbuo mv ndiqv zuqc ndorpc oc. Mv baac yiem mbuo deic-bung mbong zaangc nyei dorngx nor mbuo haih mv maaih dang ziux, mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc. In America here, many pathway that's, they're lighted up. You can walk, you will not stumble. But in our old country, we live in a mountain, so many times there's no light, nothing. So every time we walk, we need to be careful. We can stumble too. Hnangv nor Ging-Sou nyei waac daaih mbuox taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh yiem mbuo maengc, qiemx zuqc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv, mbuo jauv cingx daaih haih njang, mbuo cingx daaih haih maaih mangc duqv buatc oc. In our life, we need God to live in you. The Lord need to be your Savior, guidance. The Lord can be light in your heart, can light you. You can walk in the path. Maaih ziex nzunc mbuo mangc taux Ging-Sou, Ging-Sou naaiv se benx dang, benx dang ziux mbuo nyei jauv, se benx dang dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac se hnangv naaic. Many times that the Bible, God's word, will guide your heart, guide your life. So you need to know God's word. God's word is like the lamp shine into your life. Da'hmz, meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Yaagorpc Sou da'4 zaang 14 yiemc. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. You do not know tomorrow. James 4:14. Why you do not even know that all will happen tomorrow? What is your life? You are the mist that appear for a while, for a little while, then vanish. Zeiz nyei, Yaagorpc gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv diqv dien To change the battery. The battery dead for few months. Haiz nyei fai? Ok, longx aqv. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv oc, mbuo baamh mienh nyei maengc naaic hnangv diqv dien mouc nor, hnangv cuotv daaih aengx haih mitc mi'aqv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen maiv maaih nyungc-nyungc mbuo haih funx duqv oc, haih benx longx nyei, haih benx yietc liuz nyei, se mv zeiz hnangv nor. Even Bible stated, tell us that our life will be vanished just like the cloud or fog that will disappear suddenly. See, even I forgot to change my battery, few months will dead. See, it's not working. A human life is so, you can't predict your life so many times. Hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo mengh nyei, cing nyei, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo hnangv nor hiuv njang hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv, maiv haaix dauh hiuv. Meih hiuv duqv meih nyei maengc fai? Are you know tomorrow what will happen? I don't think you even can tell you after you done here, you walk out, what going to happen. You can't even imagine. Hnangv nor mbuo daaih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zien nyei mbuox taux mbuo, mbuo zuqc bangc kaux mbuo nyei Ziouv, bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Norm-norm ziangh hoc, every time we have to depend on our God, our life, every moment, every breath we take in, you know. Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv nzengc meih nyei mba'biei. Lugaa Sou 12 zaang da'7 yiemc, meih mbuo nyei mba'biei maaih mbu'ziex diuh ninh zungv saauv nzengc mi'aqv. Weic naaiv maiv dungx gamh nziex, meih zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. God knows all the number of your hairs. Luke 12:7, Indeed, every hairs of your head are numbered. Don't be afraid, you are worth more than many sparrows. Zeiz nyei, Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, mbuo zueiz jienv naaiv, meih hiuv duqv nyei fai? Meih hiuv duqv meih mba'biei maaih ziex diuh meih hiuv nyei fai? Maiv maaih dauh hiuv oc. Se maiv maaih dauh hiuv. Yie ganh yie yaac mv hiuv. Se gorngv yie dorh saauv naaic, ziangh seix yie saauv yaac mv cing. Zeiz hnangv. Anyone here, are you know your numbers of your hair? Can you count it? I don't think maybe whole life you can't even count. Everything will messed up. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nzunc mbuo zungv hnamv mengh baeqc hnamv cing, weic haaix diuc hnangv nor cuotv daaih, weic haaix diuc hnangv nor. So many times that you can't even imagine your life, what happened to you. You can't even predict it. Hnangv nor mbuo daaih gorngv, Tin-Hungh daaih gorngv, heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx kuonx hnyouv nor maah. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx kuonx hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix. So many times we worry, we worry this and that. Bible told us, don't worry. God's word tell us, said, be still, don't worry. Maaih ziex nzunc mbuo nzauh, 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 gamh nziex, gamh nziex oc. Mbuo ganh zungv mv hiuv duqv mbuo ganh zuqc hnangv nor zoux, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc hnangv nor. Daaih gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv oc. Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mbuo nyei mba'biei. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo nyei maengc mv zeiz? See, God know all things, okay? Sometimes we don't even, even though we can forget children's name too. See, if you have more grandkids, you will forget the name. Nzunc baav mbuo maaih guaax fun camv, mbuo zungv la'kuqv haaix dauh dongh haaix dauh zungv mv hiuv oc. Mbuo hnangv nor zuqc nzauh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo mba'biei, baeqc fai jieqv ninh hiuv nzengc. Mbuo hnangv nor zuqc nzauh. Weic naaiv mbuo mv dungx nzauh mbuo nyei maengc bun Ziouv oc. So many times you can't even count your number. God told you, don't worry. Believe in God. Da'cietv, Tin-Hungh laengz dorh jauv. Singx Lingh, Singx Nzung Sou 48, 14 yiemc, weic naaiv, weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh se yie mbuo nyei Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Ninh yietc liuz yietc seix dorh yie mbuo. God promise of guidance. Psalm 48:14. For this God is our God forever and ever. He will be our guide even unto death. Zeiz nyei fai? Ging-Sou nyei waac gorngv, ninh oix dorh mbuo nyei jauv. Ninh oix caux mbuo yiem, ninh oix dorh mbuo, ninh oix goux mbuo norm-norm ziangh hoc. God promised that God will lead your life. God will be with you every moment, every minute. Naaiv se mbuo nyei Ziouv oc, mbuo Tin-Hungh. Ninh mv daan naaic hnangv, ninh gorngv ninh oix goux taux mbuo taux nqa'haav laai nzunc qiex, taux mbuo leih norm baamh gen aqv. Even God promised be with you till you breathe the last breath on the earth. Mbuo nyei Ziouv ndongc naaiv longx. Maaih haaix dauh mbuo dorng jienv jaa, mv maaih haaix dauh, mbuo nyei auv-jueiv mbuo nqox maiv haaix dauh gorngv, O, hnangv naaiv yie laengz caux meih yietc seix yiem. Maiv lauh ninh guangc jienv mbuo mingh mi'aqv. Meih hnamv gaax, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih laengz duqv waac, mv baac Tin-Hungh ninh laengz duqv waac, ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Amen nyei fai? Thank God. Tin-Hungh laengz waac bun ninh nyei fu'jueiv oc, muangx longx. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. God promised his children, Hebrews 13:7, God has said, Never will I leave you, never will I forsake you. Hipv^lu Sou gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh nyei, Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Tin-Hungh yietc liuz goux mbuo taux mbuo seix muotv. Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem fai yietc liuz goux mbuo nyei fai? Anyone sit here, are you for sure yourself that God will be with you all your life? Or God be with you every moment, every step? Are you believe that? Meih sienx fai? Are you? Haaix dauh sienx gorngv, Amen. Se gorngv mbuo mv sienx daaih mbungh mbienv nor, Ziouv Tin-Hungh mv zeiz mbuo Ziouv aqv. Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv naaic, mbuo zuqc sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv Yesu zueiz jienv naaiv, zueiz jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Zeiz hnangv. Amen nyei fai? Se gorngv mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem, mbuo nzauh nyei fai? No. Mv nzauh oc. Mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem naaic, mbuo mv nzauh oc. Zeiz hnangv. Amen nyei hnangv. Ok. Setv mueiz waac, bun Singx Lingh dorh jauv se benx yietc nyungc mingh jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh haih yienx mbuo nyei hnyouv caux mbuo yangh nyei jauv jiu tong nitv fatv ninh. Mbuo Giduc mienh nyei maengc qiemx zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei zaux-mbiec. Conclusion, let the Holy Spirit guidance is having a close relationship with God. Our God, He guides our mind as we walk in a close relationship with Him. Our Christians' lives, we need to let the Holy Spirit lead our step. Okay. Mbuo ih hnoi haiz liuz Ging-Sou nyei waac, yie orn hnyouv mbuo, mbuo laanh laanh mienh jangx jienv oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv, dorh mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc, mv gunv mbuo mingh taaix yiem haaix, mbuo bueix fai jiez sin mingh zoux gong, faaux mbong njiec ndoqv zoux haaix nyungc yaac jangx jienv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. I want to encourage you that everywhere you go, God is with you. Even when you go sleep, you get up, you go everywhere, go work, you walk everywhere, you know, God be with you every step, every moment. You have to remember that. Okay? Jangx jienv oc, ih hnoi Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv, yienx mbuo nyei maengc, yienx mbuo nyei seix. That's the Bible today. Tin-Hungh nyei waac orn taux mbuo, maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv, laaic duqv mbuo ganh hnamv mv baac mv zeiz, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Amen nyei fai? Amen. Thank you. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo nqa'haav laai mbuo caux mbuo nyei Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx oc.